Amte boleh po, lawan tu sah. Bon. Amte. Sekarang lain kan kita kan tidak don ini itu kan program ini oh mungkin lo siap dulu lah kan dia bu zok jen kau soal perukatnya soal pengaruh yo asal itu aman malu tu kan soal perukatnya soal pengaruh kan pek soal pertuma pek tuma ni ya kale kan pene lalu dah ya de nutani Mali bat Abraham azkara ilu de shamatan kan lo nedona Joan perek perket hirim kan tiranga Joan ashkava kan tianga kadish kan tianga Joan a shiur le tiber jo khulama kan ti tur khan ne khan kan in tom vek thowa chu bang jo la ya kan re lo nan ti khan kan kan ne o dehli me lamet gi me chawa kanas kan me thaya noten do chot te homot Ibu Adonai kol haaretz menu yaguru kol ishveteve kihu amar vayehu tzvar vayamod Adonai hamut etfilat tzgoyim edim machshavot amin Atzad Adonai legamta mod machshavot legamta bador Asher hagoy asher Adonai Elohav ha'am dachar lenachalalo Bishamayim bid Adonai ra'a et kol bnei ha'adam ממכון שבטו השגיח אל כל יושבי הארץ היוצא יחד ליבם המבין אל כל מעשיהם אין המלך נשא ברוב חיל גיבור לא יצא ברב כוח, שקר הסוס לתשועה וברוב חילו לא ימלט. הנה אין אדוני אחר מהרו בל יסיך נכסיהם מדם ובל ישא את שמותם על שפתי. אדוני מנת חלקי וכוסי אתה תומך גורלי, חבלים נפלו לי בנימים, אף נחלת ספרה עליי. אברך את אדוני אשר יעצני אף לילות יסרוני כליותיי. שיביתי אדוני לנגדי תמיד כי ממני בעל אמות. לכן שמח ליבי ויגל כבודי, אף בשרי ישכון לבטח, כי לא תעזוב נפשי לסעול. לא תיתן חסידך לראות שחת, תודיעני אור החיים, סבע שמחות את פניך נעימותו, וברוך שם כבודו לעולם ומלא כבודו את כל הארץ, אמן ואמן. קלו תפילות דוד בן ישי, פרק צדק א', צדיק א'. יושב בסתר עליון, בצל שדי בנן, אומר לאדוני מחסים צודתי, אלוהי יפתח בו, כי הוא יצילך מפח ייחוש בדבר אבות, בעברתו יסך לך ותחת, כנפיו תכסה צינה וסופרה עמיתו, לא תירא מפחד לילה מחץ יהוק יומם, מדבר באופן יהלוך בכתף ישות צהריים, יבול מצדך, כי אתה אדוני מחסי עליון, שמתם אדוני מלא רחמים אשר בידו נפש כל חי, ברוח כל בשר איש. יהא נא לרצון לפניך תורתנו ותפילתנו בעבור נשמת מלי בת שרה ותמול נא עמה בחסדך הגדול לפתוח לה שערי רחמים וחסד בשערי גן עדן ותקבל אותה באהבה בחיבה ושלח לה מלאכיך הקדושים להוליכה ולהשיבה תחת עץ החיים אצל נשמות הצדיקים והצדקניות החסידים והחסידות להנות מזיו שכינתך ולהשביע מטובך הצפון לצדיקים יגור ונוע בקבר במנוחה נכונה, בחדווה ובשמחה ושלום, כדכתיב יבוא שלום ינוחו, על משכבותם הולך נכוחו, וכתיב יעזו חסידים בכבוד, ירננו על משכבותם, וכתיב אם תשכב לא תפחד, ושכבת וערבה נתך, ושתשמור אותה מחירות הקבר, כי אדם אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. וזכור לה זכויותיה וצדקותיה אשר עשה, תשפיע לה מנשמתה לדשן עצמותיה בקבר מרוב טוב הצפון לצדיקים כדכתיב מה רב טובך אשר צפנת לרעיך וכתיב שומר כל עצמותיו אחת מהנה לא נשברה וישכון בטח בדד ושענן מפחד רעה ועל יראה פני גיהינום ונשמתה תהיה צרורה בצרור החיים ולהחיותה בתחיית המתים עם כל מתי עמך ישראל ברחמים כן יהי רצון ונאמר אמן.
يقدل بقدس شمير الله الماضي براك يرتاي بيملك ملكوتي بيسمع توبي بقرب مشيكاي بخيكون وبميكون وبخيد كل بيت إسرائيل بعقلا وبيسمان قريب بيمرو أمين براك لولام والمية المية يد براك بيت طباق بيت بار بيت رومان بيت نسي بيت دار بيت تلي بيت تلال سمي بكتشا بركو ليلا ميكو بكتا سيرتا تشبهتا بنقمتا دامرا بالما بينو آمين سليم رباني شماء فايم طوبيم علينا بألكل إسرائيل بينو آمين وشي شلوم دمرو معفو برخما في الشي شلوم علينا بألكل إسرائيل بينو آمين אל מלא רחמים, שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה, על כנפי השכינה, במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע מזהירים לנשמת מלי בת שרה שהלכה לעולמה, בעבור שבלי נדר משפחתה תיתן צדקה בעד הזכרת נשמתה בגלל יום תהא מנוחתה, לכן בעל הרחמים יסתיריה בסתר כנפיו לעולמים ויצרור בצרור החיים את נשמתה, אדוני הוא נחלתה וינוח בשלום על משכבה ונאמר אמן. כאן האזכרה הטקס שגם זו תאה שואל כאן תשין דנין שום כל אי אומו 어리. 네, 안테모. nu thani pimali chakchuak thana azkarana kaning lo te phanu kumna koite kan lo tikat bora lo kan sang ni sompali ania ni sompali zana. tu ni azkara Kumri ana. Kumri ana lai lo ni ve to ma se kantan chuan ni min ang lek ala nia. isura in lo pe matranga khatel Sang ka zakwa som kwa pasari kwa sari akan pema kan chung kwa in ti chu ka u kha lo zukal ma sa chuanin sang ni sompali a kanu in min lo chal santa chuan tung kum hi azkara sha jingna kumria na kan pangani hi bawin han hi tu na hen mi mun hi tham mun hi ni chan thlan mual ni om nak mun ya tro kan om na kwa ngai om khop mai ni ani